C'était des histoires autrefois. On se moquait des gens de la montagne souvent. Les citadins se moquaient des montagnards. Ils disaient qu'ils étaient pas sortis, qu'ils étaient arriérés, qu'ils étaient lourds, qu'ils étaient rustres. Et les montagnards, ils se défendaient comme ils pouvaient. Et comme Quilhan, c'était la première ville qu'on rencontrait, c'était la Quilhan qui prenait, quoi. C'était eux les gens de la ville. Alors, c'était une histoire qu'on appelait une quilhanada. Une quilhanada, s'apelava aquò, quand il y avait une bêtise qui se produisait. Et c'était une quilhanada. Les gens de Quilhan, ils avaient soupé le soir, et il faisait un clair de lune magnifique. Et ils étaient sur le pont Suzanne, un groupe là, de Quilhanais, qui passait, prenián la fresca, prenián la fresca. E gardavan la luna que se miralhava dins Aude. E gaita la luna que nos a vengut véser, e gaita s'es crana, eh? Aquela luna. E arribèc un òme amb un ase. Aquel paure ase aviá set, e l'òme i aviá fait montar tèrra tot le jorn. Quand arribèc aquí, se fotèc a beure a Aude. Beure que beuràs. Dins aquel temps i agèc una bruma que se metèt davant la luna. La bruma se metèt davant la luna, la luna, pus de luna dins Aude. Bodiu! E gaita que la i a pus de luna. Aquò es l'ase que s'a beguda la luna. Mès cossí anam far, nosaus, si avèm pas cap de luna ara? Cal tornar sortir la luna. E un aviá sortit le cotèl, dejà voliá drobir le ventre de l'ase per sortir la luna. Aquel paure òme, le patron de l'ase, se metèt les mans sul cap. Mès si me tuatz aquela bèstia, ieu som fotut. Teni qu'aquela bèstia per me ganhar la vida. Vos cal ensajar de far sortir la luna sans tuar l'ase. Alavetz n'i agèc un qu'anèt cercar una canavièra. Anèt cercar una canavièra, la plantèt dins le tió de l'ase per far sortir la luna. Mès la luna sortiá pas quand mème. Alavetz se diguèt: cal aspirar, cal aspirar. Se fotèc a la canavièra e chucar que chucaràs per far venir la luna. E la luna veniá pas. E se remplaçava a torn de ròtle, a torn de ròtle, que chucar que chucaràs, e jamès la luna veniá. A fòrça de far rambalh, el mèra sièc avertit. Arribèc: Qu'est-ce qui se passe, monsieur el ministre? Sai pas qui èra en aquela epòca qu'èra mèra, me'n soveni pas. Li expliquèc, li expliquèc que cercava. Ah ben, moi je veux participer. Tipe se desfà la vèsta. L'aute se diu: mès anem, n'i penses pas mai, tu, eh? Vas pas faire chucar monsieur le maire, ont ja n'avèm chucat toti. Capvira-i la canavièra, e capvira la canavièra, e tira aquel bocin qu'èra dins le tió de l'ase, e i metèt l'autre bocin, e le mèra se fotèc a chucar. Se fotèc a chucar, que chucaràs. E sus aqueles entrefèctes, el vent fèt partir la bruma. La luna tornèc. Bravo, monsieur le maire, monsieur le maire a fait sortir la luna, bravo, monsieur le maire. Nos a remontadi, monsieur le maire. E n'i a un que se dièc: aurem la plèja, mainatges. E cossí? E ben, parce que monsieur le maire té el ròtle al torn dels pòts. La luna devè faire ròtle. Voilà, aquò's acabat.